Waangalizi watukufu wahe emapicha ya Dunia Web, ngaridjihundrao harumwa ye la mairie ya Mtsamdu, pvwadzima ne dhwamana wahe lidaho linu, Monsieur Amirdine Mohamed, ikao woyi nde mera wahe e capitale ya hunu Ndzuwani, hunu Mtsamdu haswa. Leo ritamani ridje rionane nawe ha baadhwi ya masuala, holiho ndo mdji wa ezi, namna ikao ndo wahudumlwa, ne namna wabaliwa. Ngarelewa ukaya tsi ule pvanu, mdji wa Mtsamdu watriya ndzia, watriya barnamaji ndziani za ngu ezindru, harumwa urahafu, harumwa ila djuzo lomo ndziani. Leo riwaswili harumwa pvahanu ikao ndo zifanyishiha, rikandza ridje ridjuwe e makswada mwatriya ze barnamaji zinu ndziani hindri. Naam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hamwando baanda nimhimidiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waripva iswiha, tsasi nga rishinda wasi rirongowa. Wantru wengi lera zinu labda taka washinda rongowa. Yo neema ikao amba Mwenyezi Mungu aritamaniye wasi rabaki ne swiha na rimie ile ajwe arizidi nayo. Nitsorenge fursa adhabu ini kabla tsadjibu suala laho, nimvoshele marahaba wanyu majournaliste, wanyu washangazi. Mana wanyu fanya hazi ndjibovu, wanyu musifanya hazi ndjibovu, na hasibabu ya wanyu, nde riparao e fursa rirongodza maranya, rijidza wantru, zwe koma nde rishindo rifanya. Vavo Mwenyezi Mungu atsomlipvani hairi, amzidisheni na neema, inshallah. Ulana na lisuala laho mwananyangu, ndo ukamba usijua amba intsi ya harumwa fazi na kantso subutu ndrongowe ya dharura au ya exception, ya mahususu. Donc, na zini sitsongesa nde uwade unu kamba ndo urema uli dunia kamili, mana wade unu Mwenyezi Mungu atsokamatisa nawo, kawusitunda mutru, kawusitunda surwa, kawusitunda ntsi, kawusitunda dini, kawusitunda. Vavo, wasi mairie ya Mtsamdu, risifanya zijitihadi, risaidie zo ikao mana nde ritsoshinda. Usijua amba umuhu wa idaula, Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, asinyi décret, vwahentiwa kanuni nyengi, ikao mana nde ya lazima nisaidie wana na uwade unu. Vavo wasi hunu, risifanya zijitihadi, ristahi zimezuri zini ikao mana nde zatolwa, au nde zarongolwa, amba risitrie ndziani, ne dini waona amba randrisa dagoni, na ikao utanabahi hunu la mairie, la mairie nini na wantru wafanya hazi wapvira 70. Yaani 70 hwendelea. Vavo hulana na zimezuri ikao mana nde zarengwa ripvungudza wantru tapvasana wa 10. Mana kesi lazima wantru waka wengi wa bureau. Rihentsi solution hydroalcoolique zini uzonao, wantru wa useni honu wa mongia. Personnel, rifarudhi amba watrie zi masque zao. Na wasi wontsi pia bila shaka, wantru wafanye na jitihadi, wastahi zimezuri zini zarongolwa za ukamba wantru wasikentsi wakurubiana. Izini wantru warongoa heli wa shizungu i distanciation. Vavo zo nde rafanya dagoni hunu, ritumaini mba zisaidie mpaka. Vavo riambia na wantru wangia unajau, mba wafanye jitihadi waose, watrie na zimasque najau. Vavo hulana na umuji, usijua amba Mtsamdu nde kapitali ya shisiwa. Ndo umuji wa pvili mlibwavu ulo harumwa intsi, baanda ya Moroni. Vavo na haswatan harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ikao amba wantru udza pia mwa mwenzeni. Vavo tawapara pvasa pvanu rasaka ratoa autorisation itsoko yontsi ya uhentsi wantru mwenzeni, mana risifanya hazi pvamoja na zi commission scientifique ikao mana nde zahentsiwa, na vavo sipvendza nuhame mba au niveau de Mutsamudu, wamde na pare bahati ni président coordination communale ya i lutte justement contre ya uwade. Vavo wasi risoumettre demande harumwa comité national, risilinda zi instructions zotolwa na matwabibu, rijue mba namnaje nde ritsofanyao, tarishinde risaidie mabahazazi watru waudze mpvavi, wala wasike harumwa hatwari. Harumwa muda mshashi wapvira pvani, rika rirenge zi recettes za bazar zontsi pia à 100%, rizi allouer amba zije zo zinettoyer bazari principale ya Mutsamudu, nde bazari ya Hampanga. Na vavo ntsorenge fursa adhabu yo nivoshele marahaba ishama sha wana muji wa Hampanga, mana bazari ya harumwa quartier Hampanga, ikao amba wao ndo watsitoa fidia, wamenya zi wakati wao na zinguvu za mwili zao, rafanye opération ya nettoyage, ra assainir bazari. Leo wahenda bazari utsoona mabadilio malibavu kabisa kabisa. Bon, bila shaka, zini ripara msaanda wa COSEP, ripara msaanda wa Croissant Rouge, ripara msaanda wa direction régionale ya phytosanitaire, ripara msaanda wa commission insulaire yahentsiwa ya wana na uwade, ne matwabibu wa husaidia mafikira na namna ya hufanya ye bazar. Donc, zo ndi rashinda rafanya topara pvasa pvani, na wasi risenda mbio raisensibiliser ya maranya wantru wastahi zi mesures zini zirongolwa amba za barrière, za huhifadhi wanadamu, ha husensibiliser pvamoja na izama ikao amba ndi zilio harumwa moshi. Donc, risifanya hazi na izama nyengi, na zama zini zisingia malagoni, za isensibiliser wantru, i muhimu wa uwade, na muhimu wa hutia masque leo, na muhimu wa wose mihono kula mara, na muhimu yo kamba wantru wasike pvamoja, wahangadza, mara ndi zama zangina amba kafika twabo. Donc, risitumeni kamwe ngwapvendze amba wa Mtsamdu, risitumeni kamwe ngwapvendze amba Wandzuwani waenshi Mtsamdu, bali ta Wakomori waenshi Mtsamdu, wantru wasandrisa huyelewa, na zianzima zisidungwa kamwe zo ngwapvendze. Monsieur le maire, tsandza nambe ukaya rangu mwandisa ze barnamaji za uhashirisha owakazi ili washinde warenge ze hadhari zahao no uwade unu, kamdjahundra na mushkili hauka Wakomori baadhwi yahao mtsorenga Moroni, kwatsu amini uka ho mkontsi wadzima, wandru watsanganyiha wandru 10, 20, ngizo na hatwari, ani hunu raha kamdjahundra na tabu hama nda wao, hau maraya amba, "Ah, wanga mwandzo mritabishe, sha katsina problème, ngaridjo tuendelea namna inu." Sitso subutu narongoa amba karahundra twabu. Mana Mkomori u Mkomori. Sawa unu wa Shimoroni, sawa na Mkomori wa Shimtsamdu. Yaani Makomori wasi mentalité yatru ndo uzo uzo. Karadie ukamba rikeke wantru. Wantru wadzia wangadzia harimwa izilindro, hatru no wasirongoa shilindro. Wantru wateze zikarta, wantru wateze zijacket, wantru wateze madomino. Wantru wadzia waikentsi mazidakani waitoa mahadisi. Donc iyo ndi mudzevu watru. Bila shaka pvwa wantru wasitia hila mwandoni, pvwa wantru kawasikubali, pvwa wantru kawasielewa, usijua amba wengine mwa wantru, au kawapare bahati wasoma na djau, kawasina ustaarabu wa huyelewa. Be wantru wasuwaledza mpole mpole na huwanyese mifano na zuwe kama ndezidjiriu, na wami nisifikiri manyangu rais ashemeledza ikaya handra, amba iparwana, nisifikiri ma wantru wandriso humaru hampavi, mana labda wantru wakofikiri ma ini ketsu djwa sha Komoro, bo ndo wakorongoa ma, "Ah, zini ndrongo stoko de mwendze utu." Na vavo nisipvendza ndrongo mba zi mesures quand même sirikali azirenga, zisaidia mangavu, mana naka wanya wakanisa nyangu vozi wa sasirangisa vasa. Mana nisifikiri ma wantru wafanya jitihadi nyingi, na zi jitihadi ziswa ino sho. Donc, usitwambu zusa vavo, be wantru kawatso lemewa, wala kasi lazima ralemewa, mana ilazima ni ruwani na zitrongo zi. Edi mana wakiamba, wasi towa conseil, risoumettre harumwa zi commission scientifique wasoumettre harumwa commission nationale, certainement commission nationale imsoumettre ya raisi, zi mesures zidjo zirengwa, dinu waona mavozi, préfet wa Mutsamudu asigni arrêté ya ubalidza justement pia ya malangadzo, zini pia de hulawana, nazo kama ni raisi wa dola dazirongwa. Donc, apvasa kapvatsi ruhusa ya uteza zikarta, ya uteza majacket, zo pia wantru wabalidziwa. Wantru ufanya bidi ya usijue ile halo. Be nisifikiri ma wantru, pole pole wantru wasenda hielewa ncho shabo. Monsieur le maire, tsikandza ndjuwe ka nganyina données harumwa le daho lahanyu la ushinda imana omdji wa Mutsamudu wo mwindji kabisa. Eka ngamshindao miliki, yaani mshinde mrambuwe she hisabu sha wanadamu waenshio harumwa omdji unu. Eka maudu pvwendo djiri dharura za confinement, hau misaada uka ilazimu itulwe harumwa emalaho. Eka wandru haza haho, ngwaona zila zisabu zaho wakazi waho mdji wa Mutsamudu, ushinda mfanye hazi pvatsina ukana wapviri matata. Usijua amba zapatana na recensement, zo aghalabu, djapvo kana mairie lazima nijue rôle ndo bovu vavo, be ta upara pvasa ni zo zofanyilwa na ministère de l'Intérieur, wizara ya habari za ndani. Donc, wantru renga des données zo zitolwao na wizara ya habari za ndani, haswa tanu wako, usijua wantru wa moja harumwa za élections, aghalabu, zifanyilwao recensement mara zizo. Donc, wantru renga ndo zo données zile, wantru warumia. Be, bila shaka, yaani, djapvo kana risironga ma Mutsamudu ndo mdji mlibovu wa pvili wa ntsi. Be ntsi yatru yo Mwezi Mungu aripva bahati mba, karisi ndribovu kabisa ma karisi djiliana. Donc, wantru wana quand même, wasijua pia wantru. Mana mfano hadisi, wasi rina pia zama zino Mutsamudu, mba risizijua. Rina liste ya ma notables wa Mutsamudu pia, mba rina, rina base de données mara ndiyo. Donc, risijua quand même wantru. Rina base de données ya ra recenser wantru watiti, haswa tanu ma handicapés. Donc, zo pia risizijua. Rina base de données ya zi madrasa, zi écoles coraniques na zi madrasa. Donc, rina quand même trongo, amba pvwaidja ntrongo mba ritsashiwa risaidie fikira la msaanda au la distribution ya wade, ya dalao, ritsoshinda quand même risaidie mangavu pvwamoja na izo kama ne wizara ya habari za ndani ndo wafanya. Huonesa pvanu, Monsieur le Maire, ukaya raisi esaha nonse yeka mwando, juzi waziri wahe unono tsena haendjeza zila kaika ndo za parani ha Moroni. Rionesa mwandoni pvanu kana pvanu Ndzuwani ngudjihundro pvo harumwa Maore, na hodo pvanu wandru watrendwa habili, na Ngazidja, apvo Mngu ngudjo ripvwane shari, zitsidjiri hunu, sha hadhari hindri ni swafi upanga wa pvasa inu omdji wa Mtsamdu, ili maudu, zindrongo zinu zitsindjie, hauka pvanu eka zindjia, apvo ngaridjo kandza rifanye malalao. Sha ndo utsoka pvwandjie baho, wandru watsi, mana hama kapvatsi ze test, kapvatsi zindru, ndo utsoka ngapvo ze va-et-vient za Moroni na Wani, donc Mtsamdu ngodjipango dje, ndi udje ushinde u Suna pvani pvwa ntrongo ambazo normalement ntrongo zapatana na uwade na swiha. Zini kula mtru anaye compétence yahe, zini hadisi za wizara wa iswiha. Ntrongo zapatana na hungiliana, zini za wizara ya habari ya transport. Zi frontières zo zingia harumwa intérieur. Donc, wasi, na za habari za mwendze. Wasi hunu Mtsamdu yatru rôle en tant que mairie, haswatan wasi ndo ufanya sensibilisation mangavu. Rambi wantru wasaidie ya mahadisi wantru wapve zi wizara zo mbali na mbali na zi commission zentswa. Mfano hadisi, usijua mba Ndzuwani hunu marda halwa zirongowa, ha usikitifu, zi vedette nyingi ndezilao zenda Maore. Au zilawa Maore zingia Ndzuwani. Yo, wasi suwana mangavu na ntrongo mardo ni nyangu hale. Taka pvaka wade wa personnellement, ntrongo mardo zini wa mwana na uzu mangavu. Donc, wasi karisina zi compétences za hu contrôler au za hu kadza zi frontières, be wasi yatru ndo wasi uzunguha à travers ya zi quartiers zontsi zilo Mtsamdu, na kapvwa wantru mba ufanya hazi yo, rwa jouer, ridjo rifanye rapport ripvelehe. Na kapvwa wantru urakia mba waja, ridjo rirongoe mba fulani, rikia mba aja pvanu. Donc wasi rihentsi wantru, mardo wao, mba wasitunda, rambia wantru wasaidie, zi quartiers, haswatan zi quartiers zilio harumwa zi bord de la mer, Maore Lazari, Maore Mpaje, Maore Mwamwa. Amba hoho, pvwa bahati nyingi mba wantru walao na hungia. Donc rihentsi wantru da hoho, rambia na ma chef de quartier, amba waika wantru wa hutunda, na uwandzani na ma conseillers, jomba commune ni ma conseillers wengi ndo wakao. Donc wantru wasitunda, wasitunda, waipara habari, wairambia, wasi ridjo ripveleha, harumwa zi instances za lazima ni wantru wambilwe. Donc zo ndizo tufanyao. Be bila shaka, iyo ritsushindo risaidie, risaidie, ni sensibilisation. Rambia wantru wastahi zi mesures kama ne ndezarengwa. Pvapvo mtsikatsi rongoa mama kati raisi arongoa ashemeleza. Pvale raisi arongoa trongo wantru yamini ze dread na mtru wangina. Donc wanadamu wandisa maruha. Apvo nisifikiri mawanu. Usona leo waila Mtsamdu pareni, utsujo oni. Utsona amba, utsotanabahi mba wantru wandisa utia zi masque zao. Yo tsi trongo mba ika vuzuzi. Mtru akorongoa, kini trongo tu, wantru wauto, na distu. Be nisifikiri ma wanadamu wandisa huyelewa. Apvo wanyu, na apvo ntso msahani wanyu washangazi. Msaidie mangavu sensibilisation hii. Mwanyese mba untsu wade wa raisi, untsu wade wa siasa, wala kesi lazima waro mla trongo ya siasa, harumwa trongo ini, ini trongo ya Wakomoro wontsi pia, ya ulimengu wontsi pia, ya lazima ni rihime ruwane na wade mkango wa wezi. Oh, Monsieur le Maire, ngamfikiri ukaya, ngapvo suala muhimu ya lazimu ike Wakomori walitanabahi, ndo ukaya ye raisi habili ye makati ya mwiso yanu ye couvre-feu. Na hunu Ndzuwani, hama nde namna razionesa, unu ndo mdji mhuu nde capitale. Unu mwezi wa Ramadhwani, ngapvo wandru wahandza wafanye hazi pvo masihu, maluka, swala, zontsi pia. Ye wakazi waho mdji unu warenge dje le suala linu, holiho baadhwi ya midji kwatsushindo elewa, harumwa ila mivurano yahao ne hifadhwi, pvo watsutsaha warohe harumwa ye mabare. Pvani lazima nirenge fursa ya dhahabu ini. Naledze wantru. Amba pvani zi mesures zinu zarengwa. Nisamini. Amba tawayi raisi wayi, wayi, wayi. Ne labda uzirenga yayi kako zirenga masijivwa. Be pvwa anzima ambazo lazima nizirengwa ne wantru wasovewa. Usona nyi sasa ntsikana kwaledza wantru pvo zuzi, sasa na mwana. Wami baba, tsina mwanangu. Ni mwanangu asilia kula siku atsa nimbe bombo wahila. À un moment donné, lazima nimzivile bombo. Atsulia, atsuona masimu yenga, tsisi mpvendza, mana tsitsana mbe bombo ile. Be à un moment donné, lazima nimwaledze, amba ibombo ile itsudje idjo ike na madhara na iswiha yahe. Donc, nisifikiri mazanzi mazima. Djapvo kana pvo wantru mbaka hapvendza udjuwa waelewa. Be lazima ni wantru waelewe, amba zinu kazarengwa mana wantru wasiyengwa. Zinu kazarengwa mana wantru kawasitsoha wafanya hazi. Zinu lazima zarengwa amba umati uhafadhiwe. Yo ndi mana wantru watruliwa zianzima zinu pia. Nsamini amba kapvwasi mtru apvendzo subutu amba arongowe amba wantru wasendwa swali. Wo duniani ntsamini mbapvi. Ne wono arisona amba nyangu Maka na ho ndida gona Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ne anzima mardi zinu zirengwa. Wapvo karisi disa zitsi zabaki pia. Nsamini amba kapvwasi ntsi wasubutu wakubali ndrongo. Donc wasi Komori karitsudjuwa rafanya exception. Mana justement, pvo uli pvanu wantru waka wengi be. Usi imagine mtru mmoja a infecté andangia atawaza harumwa birika la madji. Wapvo uyu ajali. Donc zinu zirengwa amba wantru wahafadhiwe, intsi idjihafadhi. Wapvo djapvo kana pvo wantru maka hapvendzo elewa, lazima niriparanye rontsi pia, rwaledze, amba yini ndi hairi yatru, be yini tsuka amba ritsari ziviliwe. Mwezi Mungu atsodjaanlia wakati utsodja, wantru watsoregea wafanye miamala yao. Be leo pvani, lazima wantru wastahi, i décret yini yatolwa, yahe ntsi couvre-feu mfano hadisi, intsi couvre-feu dans le sens, wamtru atsiri mba couvre-feu. Wamrongoa amba yini, mwanandzia, wahurdjaanlia ribaki malagoni. Mana i muhimu, wantru pia wakubaliana duniani ni, amba pvanu wadeka washinda wahodza wantru wengi, nde pvanu wantru wakubali wadunga zimezuri. Ne ndi ntrini, miongoni mwazo, ndo wantru wakubali wabakidzwa malagoni hao. Donc, pvo leo amba wasi Makomori kartsikiri, raelewa amba kubaki dagoni yo muhimu, sirikali iwono, bila shaka, amba bora wantru wapvire harimwa ndziani, ne wantru wabaki malagoni. Wami nisifikiri amba yini ntrongo ndjema, na pvo lazima ni ristahi. Rambie wanamudji, mana pvani pvo wanamudji haswatan ndi ile rarongoa, amba labda haushashi wa maarifa, labda hahupvendza amba wangadze, warenge ntrongo waifanya amba yini gagala, pvo wantru wewona mamilitaire wasipvira, waye watsemea, waye watseshea, waye watsesa, waye wapvutia ile, zile tsi ndjema. Lazima urelewe amba gendarme yahe hazi, ndo wahe urisaidia, arihafadhi. Wasi lazima rimfacilite tâche, be risina ramcompliquer, radja ratsonga maondo yangia, wala kaka lazima pvaka maondo. Ngalamba harumwa masiku ya usoni, yangu wantru waelewa, kusikia tsena zitwambu zile wakusikia harumwa siku za nda hunu Mtsamdu, alhamdulillah rabbil alamin. Monsieur le maire, ngaritimizio ze dakika ranikwa, pvanu tsikandza ndjuwe e conseil waswiya ulo nuwo, wadjo niko wa Komori, haswa waenshio harumwa mdji unu, ili maudu le picha laho mdji wa Mtsamdu litsitawe, ha twabia mbi hau ha ndrongo ikao ilazimu ike wazirenge hadhari, zinike ouso, yani, sura yaho mdji unu. Wami nakati na waswiya ntsoto wao ntrongo mbili. Ntrongo ya handa, rike wantru wa ustahi sirikali yatru. Rike wantru wa udunga zo kwamba ndi zarongolwa na isirikali. Mana ramotsa rivulishe pia wanadamu ritsongia harumwa hatwambu. Usona wantru wasiprofite, pvanu kula mtru arongwa zahe. Donc ramotsa rivulishe zintrongo zirongolwa pia, yo hatwari, na yo isiriske riche harumwa hatwambu. Ramini, amba rina madhwamana, ramini zo kwamba wizara wa iswiha yatru ndo wazirongoa, mtru eka na ntrongo ayire 17 17 mara dali yarongoa, adise apare za habari za kweli, ajue ajihafadhi. Ramini na uwade unu maunu ini ntrongo ya kweli be ntsi trongo ya dangadzo. Kula mtru ende mbio ajihafadhi, ahafadhi ahali yahe, ahafadhi na intsi na umushi. Ahudunga zo kwamba ne ndi zarongolwa, ne ndi zini pia rizirongoa kula siku, zi gestes zini kwamba ne wantru wasomesana, wantru waose mihono zile ra pia, wantru wasingiliane, wantru wasipvana mhono, wantru wasibusane, wantru watie zi masque zao, wantru wabaki malagoni, mtru asilawe mwendze, mana asindo tembea. Mtru alawe na neka vraiment, wantru ngo muhimu ndani naye. Donc, nisifikiri mantrongo mbili zo, wantru wahizidunga, vavo ritsoshinda rivungudze. Tsirongoa amba ritsoshinda rizie be, ritsoshinda rivungudze mangavu, uwade, na neka vavo matwabibu watsoshinda wende mbio wafanye. Be neka wantru watsawalishe, vavo yo nisifikiri mbetso kanziro kabisa. Marahaba mendji, wangalizi, kao mstahamili ya ngaridjo fanya beshela ukarika pvwadzima ne maire waho mdji wa Mtsamdu, bwana Amirdine Mohamed, ikao hajibu harumwa dakika 20 pvanu, emahadisi ikao ndo ramhutajiayo. Pvo ngarombo Mungu, inshallah, yaripve no uwade wa corona. Ngaridjo rudi redjei, inshallah, udje rone riferesheani pvwadzima, eka Mungu apvendze, pvo ritsodjo hundra nele kafali inu, muhandza, inshallah, aiza.